Tervist! Jah, poliitik. Ehk siis pärast oma riigitöö karjääri lõppu mõtlesin, et teen midagi oma kogukonna jaoks. Kandideerisin 2017 aasta Riigikogu valimistel. Kohalike valimistel muidugi. Olen parteitu, pole kunagi kuulnud ühtegi parteisse, aga kuna pead nimekirjas olemas, olin Reformierakonna nimekirjas. Võitsime valimised, saime pead pooled kohad ja kõik oli nagu ilus, tahtmist täis. Ma arvan, et kui sel aastal oleks valitud aasta kõige naiivsema mehe tiitel, ma oleks võitnud selle pika puuga. Ehk siis, kui sa oled ikka ettevõtja ja sa oled harjunud tegema asju ja minu see asekantsleri karjäär oli selles mõttes õnnelik, et tõesti mul lasti teha ägedaid asju, ägedaid projekte. Me parandasime maksundust, haridust, tegime e-residentsust, igast kihvte asju. Tunne oli, et saab teha ära, et kui juba riigi tasemel saab asju ära teha, et mis see kohalik omavalitsus ära ei ole. Ja liiati meil oli seal Siim Kallas ja kõik, et need läks valavanemaks ja siis mulle sai see auväärselt volikogu esimehe roll. See oli paras šokk sellepärast, et kõigepealt ma avastasin, et volikogu liikmetest kolmandik vähemalt pärast valimisi oli kaotanud töö. Ehk siis nad olid valitud tagasi volikogusse, aga kuna nad olid valitud parteist, siis niisugust magusat tööpositsiooni, mis neil enne oli, kas siis, ma ei hakka nimetama, muidu pärast saate näpuga näidata, eks, et seda tööd ei ole enam. Et selle koha peale pandud mingi uus inimene. Ja ma arvan, et see oligi see esimene naiivsus, millega tuli tutvust teha, et kui palju ikkagi on kohalik omavalitsus nii-öelda karjääripoliitikule elulõng või eluliin. Teine, mis ma avastasin, oli see, et sa võid ju tahtmist täis olla, tahad hullult teha. Läksin meie raamatupidaja, ütleme siis ka finantsjuhi juurde, küsisin, palju meil raha on. Meil on Viim, siis on jumal, see on ju kõige rikkam vald, et meil on raha nagu putru. Ja saan öelda. Ma küsin, palju meil raha on. Siis ta hakkas mulle rääkima, et sõltub, kust nurgast vaadata. Et kui vaatad siit poolt, siis on natuke puudu ja kui vaatad siit poolt, siis on natuke üle. Ma küsin, palju kontol raha on. Isegi selle peale suutis keerutada. Nii ei saa teha tööd. Vahetasin finantsjuhi välja. See mulle meeldib, et kui on niisugune praktika. Kui ma riigitööle läksin, siis oli ka esimese 23 alluvast, kes mul oli määratud, ma jätsin 2 alles. Aga edasi. Sa võtad ikkagi seda asju kui ettevõtja. Nii, meil on vald. Vald on kohalikul inimesele, või kohalik omavalitsus on ikkagi kohalikul inimesele kõige olulisem institutsioon. Sest me võime rääkida riik, aga kokkuvõttes, mida inimest ikka igapäevaselt huvitab kõige rohkem kui see, et kas teed on lumest puhtaks lükatud, kas tänavalgustus töötab, kas kohalik kool on hea, kas kohalikud õpetajad on head, kas lasteajad on hea. See on see, mis meid huvitab. Ja see on 80% meie elust iga päev. See, et meil on kuskil riiklik hariduspoliitika või mingi sotspoliitika ja nii edasi, see on kuskil kaugel. Meie igapäevaelu mõjutab kõige rohkem KOV. Ehk siis see, mis KOV-is toimub, on kõige olulisem. Millegipärast me paneme tohutu fookuse sellest, mis toimub riigis, ja hästi vähe selle peale, mis on KOV-is. Kokkuvõttes KOV on mõnes mõttes nagu suletud süsteem. Pindala väga ei suurenda, ehitusala väga ei suurenda, et me võime kokkuvõttes kalkuleerida näiteks, kui palju Viimsisse mahub. Kõigepealt peaks üldse arvu saama, palju Viimsis on. Vaatad rahvastikuregistri andmeid, nagu oleks. Vaatad kõrvale, kui palju telefone magab Viimsis öösiti. Oleks nagu 4 võrra rohkem. Kus nad on? Tõenäoliselt Tallinnas. Kui sa ikkagi oled ettevõtja ja sa oled Viimsis, sest meil ju tõuks ei ole, meil on tõusikud. Et mina seal hulgas. Et tõusikud ikkagi oskavad ju peaga mõelda, et kui sul ikkagi elad küll Viimsis, aga vanalinna parkimiskoht tuleb kaasa sellega, et oled vanalinna sisse registreeritud, siis ettevõtlik inimene registreerib ennast Tallinnasse. Mis see loeb, et ma elan Viimsis. Ehk siis Viimsil on kindlasti 4 elanikkonnast puudu. Ja seda me nagu hoobilt parandada ei saa. Okei, aga me suudame välja arvestada, palju Viimsisse mahub.
Ehk siis minu geniaalne plaan, et ütleme ausalt inimestele ära, sest mina ei ole karjääripoliitik, ma läksin ikkagi nagu perioodiks. Et ütleme ausalt ära, et praegu meid siin umbes 25 000, aga et siia mahub 50 ja rohkem ei mahu. Muide, kui te tahate Viimsis valimisi võita, siis mingi alati peale lausega, et mitte ühtegi uusarendust enam ei tehta. Sellega võidate. Ja siis, kui pukki saate, siis annate lubasid välja niimoodi. Eks, nii see käib. Aga et ärme lollita, et ütleme ära, et 50 000 mahub ja tõesti, ega sinna rohkem umbes ei mahugi, et siis on tõesti kõik nagu juba vaatavad pungil ja meil on seal mõned looduspargid ka, need jäävad alles ilusti. Ja planeerime sellele vastava lasteaiapargi, koolipargi ja nii edasi. Sa põhimõtteliselt, sa oled suletud süsteemis, sul on suletud reaalajaline süsteem, sa saad seda planeerida, rahulikult. Et teeb plaani ära, jagad aastate peale ära ja hakkad seda vaikselt ellu viima. See on väga pikaajaline strateegia, kestab 30 aastat võib-olla. See oli hea plaan. Kedagi huvitanud. Sest tuleb välja, et need, kes nagu enne valimisi kõva häälega ütlesid, et mitte ühtegi uusarendust, olid Kalju kindlalt selle vastu, et me paneksime kuhugi nagu piiri. Sest mulle meeldis see mõte, et iseenesest, et Viimsi oleks nagu üks Šveitsi küla, et ma ei teata, aga Šveitsis sa pead selleks mingisse külla uut maja teha. Sul peab olema põhimõtteliselt kogu küla nõusolek, et sa võid sinna maja teha. Et sa jõuad nagu Viimsiga põhimõtteliselt nagu olukorda, kus nagu ühtegi uut kinnistut enam ei anta välja, et sul on 2 varianti Viimsis elamiseks saada, kas sa nagu ostad kellegi ära, kellegi kinnistu, muud moodi saagi. Ehk siis, et kokkuvõttes jõuda sellise suletud süsteemini. Geniaalne plaan. Aga kui sa ikkagi tead süsteemi, tead süsteemi osi, siis sellega kaasa ei tuldud. See töötab ka. Ma panin igaks juhuks pildiga endast. Äkki tunne ära. See koos seal kõhu peal, see ei ole see partei. Et seal on, siin on, kui te hästi näete, siin on punkt ja IO on lõpus. Ja kui te vaatate, alati tekib küsimus, et kumb oli enne, et kas partei või ettevõtte, siis IT-s on väga lihtne, vaata, kellele kuulub domeen. Ehk siis, kuna domeen on minu käes, siis ma võin alati kindla, et mina olin enne. Aga jah, kahjuväärselt tuleb välja, et kaubamärgi kaitse ei kehti parteidele. Et te võite teha ka partei Coca-Cola näiteks, mitte midagi ei täitsa legit. Või ma ei tea, Coca-Cola joojad, Eesti Coca-Cola joojad. Et see selleks. Ühesõnaga, minu geniaalsest plaanist, et teeks väga nagu strateegilise juhtimise, teeks väga konkreetsed plaanid, execute'iks 130 aastat ja ehitaks ühe kihvti valla. See läks kõik vastu taevast. Mis tõttu ma järgmistel valimistel enam ei kandideerinud. Ma küll ei ütle ei, sellepärast, et mul ikkagi kohalik kogukond läheb väga korda ja võib juhtuda, et ma lähen ja proovin uuesti seda kõike muuta. Aga jah, ma võtan selle aastane Ivisti tiitli vastu. Et see elu ei ole üldse nii lihtne. Ja miks ta ei ole lihtne, te ise teate paremini kui mina, need huvid on ikkagi väga risti. Et ühelt poolt on huvilisi, kes tahaksid muudki arendada. Ühesõnaga, on olemas pahatahtlikke ettevõtjaid, kes suudavad teha halba kogukonnale. Aga see on ka vice versa. On ka pahatahtlikke kogukondi, kes tegelikult nagu on piisavalt häälekad ja võivad teha nagu kahju või halba, käituda ka ebamõistlikult, kas siis nagu kellegi kolmanda eraisiku või ettevõtte või valla enda suhtes. Et selles mõttes on see Eesti ikkagi üks imede maa, et kui ikkagi volikogu liikmel on sadamat vaja, seda sadama ikkagi saab, on ju. Et nii see käib meil. Et kas pakutakse ka pistist? Jaa. Et isegi mulle, mis oli kummaline, et kui ikkagi lähed ärimehega sööma ja ta ütleb sulle, et ega sulle mõnda sugulast ei ole vaja kuhugi tööle saada, on ju. Et kurat ei tundnud selle pealegi, on ju. Et ei ole praegu, et äks me helistan, kui vaja on. Ühesõnaga, et selles mõttes ikkagi see imedamaa meil kestab. Aga mitte sellest ma ei tahtnud täna rääkida, et üks oli, ma pidin rääkima teile sellest Viimsi kogemusest ja kui naljakas see oli.
Et see planeerimine iseenesest on võimalik ja millele ma tegelikult olen uhke, et kuigi minu see 50 000 plaan käima ei läinud, siis ma tegelikult soovitan vaadata seda, mismoodi, kui te ei ole käinud vaatamas, mismoodi Viimsis see tuleviku planeerimine korraldatud on, kuidas need strateegiad kokku jooksevad ja kuidas neid jälgitakse, et võib-olla te teete paremini, kui meie tegime, aga ma ütleks, et see, mis seal praegu on ja toimetab, et see on tegelikult ta on professionaalne, good enough. Et ma selles mõttes tehke külaskäik, kui ei ole sattunud sinna. Aga millest ma tahtsin rääkida, on see, et ma olen viimased 1,5 aastat tegelenud kogukondadega, kogukondade motiveerimisega, mis on selles mõttes tänamatu amet Eestis, et meil on Eestis 2 kogukonda, mis on ettevõtluskogukonda, mis on selgelt defineerinud. Need on Tuleva, number 1, ehk pensionifond, millel oli väga suur ühiskondlik mõju. Tänu sellele, et üks kamp inimesi otsustas tulla kokku, teha oma pensioniühistu, kokkuvõttes mõjustas kõiki pensionikogujaid Eestis sellepärast, et haldustasud läksid alla. Et kui see kamp ei oleks teinud, ei oleks nad seal 2,5% pealt alla 0,5% peale tulnud. Et see oli nagu väga selge, et näide sellest, kuidas kui sa paned nagu ühe eesmärgi najal rahva koos tööd tegema, teostama, sa saavutad efekti. Sarnase efekti me oleme saavutanud e-residentsusega muide, mida kõva häälega ei räägita, sest see on, keda see Eesti ikka huvitab. E-residentsusel ei ole supporti, kasutada tugi puudub. Kasutustuge teevad tegelikult e-residendid ise. Ehk siis ütleme nii, et me Eestis ei oskaks vastatagi, et kui sul tuleb gruppi küsimus, et tere, ma olen Tuneesiast ja mul on probleem, et kuidas täitada Tuneesias maksuvorm 6x.4, et ma ei oskakski aidata seda inimest. Aga samas on keegi teine tuneeslane, kes on seda juba teinud ja põhimõtteliselt kohe aitab ja selle läbi on nagu kogu sellel 100 000 liikmelisel kogukonnal ise sisemine support toimimas ja väga hästi toimib. Ja kolmas näide, vähemalt nagu paberil on Coop, just Coopi ühistud, kes ka siis nagu oma kogukonnale tagasi jagavad ja püüavad seda järjest rohkem teha. Aga põhimõtteliselt more or less ärilises mõttes that's it. Mis on täiesti erinev võrreldes suuremate riikidega, näiteks Ühendkuningriikides selliseid kogukonna abil tehtavaid ärisid on sadu, kui mitte tuhandeid. Maailmas on väga palju näiteid just eriti tehnoloogiaettevõtetest, mis on saanud suureks ja rikkaks tänu sellele, et nad on väga hästi korraldanud ära kogukonna töö, näiteks Airbnb, mis ei ole COVIDile küll väga hea näide, aga see on üks näide, kuidas põhimõtteliselt nagu brändi tuntust, brändi kasu arendatakse läbi selle, et sellest samast kasust osasaajad räägivad sellest edasi ja muudkui ehitavad ja teevad laiemaks. Apple on selles mõttes väga hea näide, et on võimalik ehitada kogukondade abil väga suuri ettevõtteid. Ja need kõik ettevõtted, nagu see kapitalism on käinud sellise aitäh põhimõttel, et aita kogukonda, me ütleme sulle aitäh. Patsu võime ka lüüa, raha ei saa. Ja miks see nii on olnud, on sellepärast, et ei ole olnud lihtsat viisi, kuidas teha kogukonda äriliselt kaasomanikuks. Ehk siis kapitalistlikus majandusmudelis osalus, nagu equity, ettevõtte osalus, jaguneb kolme kasutajagrupi vahel. Ehk siis asutajad, ehk siis loovad ettevõtte, investorid, kes investeerivad ettevõttesse ja tehnoloogiasektoris on ka töötajate optsioonid, mida ei ole näiteks siin hotellinduses või põllumajanduses, eks, aga töötajate optsioonid ehk see õigus osta tulevikus aktsiaid. Ja keegi teine osalust ei saa. Üle maailma on see nii. See on hästi reguleeritud, aktsiaraamatud, kuidas täpselt ikkagi kelle kuhu kirja pannakse, et kes kui palju osalust omab, mis õigused on, mis tagatised on, mis kohustused on. Suur maailm. Samas, kui ettevõtted luuakse või arendatakse, nende inimeste hulk, kes päriselt aitavad ettevõtet, neid on väga palju. Alates esimestest klientidest näiteks, kes samamoodi riskivad, kui investorid riskivad rahaga, see esimesed kliendid riskivad sellega, et nad hakkasid seda sinu jura kohalvus kasutama. See on päris suur risk. Aga sellest nad saavad mida? Pudeli veini jõuludeks. Ja küsimus on, et kas on võimalik teha nii, et need, kes tegelikult riskivad ja on seal alguses, ja me veel ei tea, kas tulevikus üldse tuleb äri välja või ei tule, mis tõttu nagu raha ka ei taha anda,
ja natuke imelik on anda, et kuule, et sa siin aitasid mind, et võta säh 20 euri. Tõid mul uue kliendi, no 30 euri. No veits napakas. Et kas ma saan selle eest nagu osalust anda? Ei saanud. Nüüd saab. Eks tehnoloogiliselt Euroopas, ma rõhutan, see on Euroopas, USAs ei kehti. Euroopas on see ära lahendatud. Et sa saad teha põhimõtteliselt nagu tuhandetesse, kümnetesse tuhandetesse inimestesse koosneva kogukonna, kes kõik on motiveeritud mingi tuleviku tulemuse pärast. Ja kusjuures see psühholoogiliselt töötab paremini kui see, et anda 10 eurot. Te olete kindlasti näinud neid kampaaniad, et too 3 klienti saad 30 euri. Ta klassikaline turunduslik nõks. Sellised referral mudelid on hääbumas, ei toimi enam. Samas see, et teeme mingi ühistu ja see ühistu lahendab ära mingi kogukondliku probleemi, näiteks kõrged pensionifondi tasud või näiteks energiaühistud. Need on asjad, mille nimel inimesed on nõus koos panustama. Ja jällegi tähtis, kas ta lõpus tuleb raha või tule, tähtis on see, et see panus on meeles peetud, seda on tähele pandud, seda on mõõdetud. Tähtis on see, et need inimesed, kes kaasa tulevad, neil on sõnaõigus, nad saavad kaasa rääkida. Ja kolmandal kohal on see, et kui siis tuleb lõpuks midagi välja, siis võib ju veits tagasi ka jagada, et ega seal midagi kahju ei ole, et näis, mis tuleb. Ja me tegelesime, ütleme, me oleme peamiselt tegelenud sellega Eestist väljaspool, natuke Eestis ka. Näiteks Forus taksodel on selline mudel, et kui te olete autojuht või taksojuht või siis sõitja, siis Sõõrumaa on lubanud, et ta jagab 30% ettevõttest tagasi sõitjatele ja vedajatele. Ja ta päriselt teeb seda igapäevaselt. Ehk siis me oleme ise selle süsteemi talle ehitanud, me näeme seda, et päriselt toimib. Ja meie jaoks oli üllatav, ma tulen selle slaidi juurde tagasi, kui meie juurde tuli Stanley ja küsis, et kuulge, et aga kas see kõlbab, see teie süsteem, et see kõlbab ka kohalike kogukondade motiveerimiseks. Ehk siis nemad ehitavad teatavasti päikese- ja tuuleparke, et me näeksime, et me tahaksime kogukonnale suuremat sidet saavutada ja tahaksime kogukonnale rohkem tagasi anda. Ehk siis täna seaduse järgi põhimõtteliselt, kui sa oma tuulikuid ehitad, siis seal on ette nähtud taluvustasu, nii-öelda riiklik altkäemaks, nimetame seda niipidi siis. Ehk siis, kui me oleme võtnud riigina endale roheenergia eesmärgi, mis tähendab seda, et need tuulikud ja päiksepargid, need peavad kokkuvõttes tulema. Me oleme riiklikult võtnud need eesmärgid. Samas, kui kõik ütlevad nimbi, lugege ridade vahelt, kui ütlevad nimbi, siis ei tule ju. Kui meil kõigil on õigus öelda nimbi, not in my backyard, mille poolest see Viimsi parem on kui suvaline koht kuskil mujal Eestis? Ei tule. Kuidas me siis täidame selle eesmärgi? Või ehitame Rail Balticu valmis, teeme ilusad teed ja nii edasi, aga ühtegi karjääri ei tule. Nimbi. Saab. Lõuna-Eesti omad on muidugi targemad ja arenumad, nemad toovad Lätist. Lätis on odavam. Aga mis saab? Ehk siis peab tulema. See on selge, et peab tulema. Meil ei jää muud üle. Ehk siis me peame selle nimbi kuidagi ära lahendama. Ja ma saan aru, et kui arkomad ütlevad, et karjäär läheb kinni, siis tuleb looduskaitseala, väga hea. Maksa ära. Või Viimsi maksa ära. Ma tahaks näha seda meest, kes tuleb Viimsi valda, hakkab tuuleparki püsti panema. Jesus, ma ei pea isegi volikogu poolt ei pea midagi tegema, seal kohalikud juba kaevavad nii kohtusse selle asja, et kõige valus on kohe. Ehk siis, mida Stanley tahtis teha? Et Stanleyl on see, et ettevõtja vaatab igasugust investeeringut ka äriprojekti. Sa vaatad kaarti, sa vaatad, kus on piisavalt tuult, sa vaatad, kus on piisavalt infrastruktuuri, kus on hea ligipääsetavus ja saad välja arvutada enam-vähem potentsiaalse kasumi marginaali. Sa täpselt ei tea, sa ei tea, mis juhtuma hakkab, aga enam-vähem 14%. Aga see on selle koha peal. Neid kohti on veel. Läheme 50 kilomeetrit sinnapoole ja siia võiks ka panna. Tuult on piisavalt. Kurat, näed see kõrgepingeliin, see on veits kaugemal. Vähe rohkem investeeringut. Ehk siis ikkagi kasumlik, aga mitte enam nii kasumlik, kui see esimene oli. Ja veel kaugemal on veel järgmine. Ja sealt tekib küsimus, et
Okei, siin juba eelkõneleja rääkis, et 4 aastat ei viitsi nagu oodata, et käia kohtuvaidlused vedamas, et kas ma kuidagi selle kogunaga nagu läbi ei võiks saada. No riik tuleb appi, riik on kehtestanud taluvustasu. Taluvustasu, ehk siis kui sa tuulepargi teed, siis tuulepargi kasumist tuleb anda protsendiid omavalitsusele. Omavalitsus võtab poole endale ja ülejäänud poole jagab siis põhimõtteliselt neile, kes seal lähedal on. Eks. Pool võtab omavalitsus endale. Omavalitsuse poliitik, kuhu ta selle raha, mis on omavalitsusel tulnud, kuhu ta selle kulutab. Kas ta kulutab selle sinna lähedas olevasse piirikonda või ta kulutab sinna, kus ta järgmistel valimistegi rohkem hääli saab. Käsi püsti, kes arvab, et viimane. Mistõttu see ei ole suunatud toetus, ma ütleks selle kohta. Ja seetõttu on tuulepargi ehitajatel selge arusaam, et okei, nemad on vist enam-vähem natukenegi mingit motivatsiooni omavad, sest nad on seal lähedal, nemad igal juhul saavad. Aga need, kes on siin, ütleme siin nagu 5 või 8 kilomeetri peal, kes näevad neid tuulikuid, kelle jaoks keskkond muutub, aga kes ei ole kõige kuumem valimispiirkond. Mis neist saab? Ja mis te arvate, kas nad on poolt või vastu? Kui midagi ei saa, siis saad vastu, eks? Kui midagi ei ole tulemas, miks ma peaks üldse poolt olema? Ja Saanli selles mõttes tuligi nagu Out of the Blue meie jaoks, avas meie jaoks täiesti uue maailma ja ütles, et tema tahab pakkuda neile ka midagi. Ehk siis, kui palju on palju, selgub töö käigus, aga kas on võimalik nemad ka teha kaasomanikuks? Ja sõna otsa mõtles, et keda ikkagi projekt huvitab, kes tahab kaasa rääkida, isegi kui sa oled vastu. Sa võid tulla koosolekul olla vastu, ikka saab projektis osalust. Et see ei ole bribe. Et see on selleks, et davai planeerime koos. Teeme seda enne igasuguseid planeeringuid. Vaatame, kuhu kohta ikkagi või paremini need tuulikud võiksid sobida. Ja kui ikkagi näha, et täitsa nagu, siin läheb ikkagi vähemalt 5 või 6 aastat, siin selle kogunaga ei olegi võimalik kokku leppida, väga hea, siis me läheme sinna järgmisse, mis oli 50 kilt eemal. Et ma ei raiska raha siin ja pole mõtet raisata aega. Ja see tekitab päris huvitava küsimuse, et oota, stopp. Ühelt poolt meil on vaja neid karjääre, meil on vaja neid tuulikuid, eks meil on seda vaja. Teiselt poolt nagu see, et meie oleme Tallinna kuldses, mis see ringis on ja meile ikkagi ei tule. Pange sinna Ida-Virumaale või Lõuna-Eestisse, no peame kaugele, kuskil ära. Saaremaa on ka okei. Ei, Saaremaa ei ole okei, mul on suvila seal. No mul tegelikult ei ole, aga ma räägin nagu Viimselane. Ehk siis, et see valendub kuidagi ära lahendada. See valenduks ikkagi niimoodi lahendada ära, et iseenesest, tuult saab suhteliselt igalt poolt püüda, tänapäevased tuulikud hakkavad tööle 3 kilomeetri pealt tunnist, sellega mõttes tuulikutega on suht lihtsam. Aga maavaradega ikka ei ole. Maavaradega ei ole niimoodi, et kuule, teate, mul siin ei sobi, et siin kaevandate, et lähete äkki 50 kilti sinnapoole, kaevandate seal. Maavarad on ikkagi meil suhteliselt jaotunud ja kokkuvõttes, kui ta on ikkagi kuskil paigas, siis ta on paigas. Ja nüüd on küsimus, et kuidas me saaksime selle mudeli niimoodi, et need, kes üldse ei taha endale mingeid maavarasid, või vabandust, ei taha kaevandamist või ei taha tuuleparke. Te võiksite mingi nagu indulgentsi osta selle vastu, on jah? Ja need, kes nagu päriselt peavad kannatama, et miks see peab olema karistus? Me siin lugesime selle Tootsi karjääri kohta näiteks just hiljuti, on ja. Miks see peab olema karistus? Miks ei võiks olla, kuradi kui õnnelik ma olen, et ma elan täpselt selle Nursipalu kõrval. Siia tuleb laiendus või? Jumala eest, väga hea. 1 miljon mulle või? Mitte see, et saad 40 000 eest samasuguse maja 2 kilt eemal, on. Ei, kui meil on vaja seda polügooni, siis maksame. Maksame nii, et kurat nagu isegi Tallinnal on nõus müüma. Minu meelest, ma ei tea, ma võin eksida, aga vähemalt need esimesed numbrid, mis lekkisid meedias, need küll nagu Tallinnas korterid selle rahast ei saanud. Need närutame. Ehk siis, kas saab teha kuidagi niimoodi, et väga hea kuldne ring, Piimsi, Arku ja Tallinn ka muidugi. Ei, siia me ei pane neid parke. Meil on laual see teema, et me peaksime võtma rikkamatelt ja jagama vaesematele, on ju? Vabandus, kedagi tundke solvatuna, et ma räägin ikkagi nagu üks Viimselane peab rääkima tõusikuna. Nii,
Ehk siis minule see mõte meeldib. Et mulle see mõte meeldib sellepärast, et linnastumine on fakt ja selle vastu ei saa, see on trend, mis ei hääbu. Ja kui me tahame seda, et ikkagi Eesti areneks vähegi ühtlasemalt, mis ei tähenda seda, et kõik on võrdselt. Ma tean, ma kõlan nagu sots, endal ka piinlik. Aga iseenesest minagi näengi seda varianti, et kui sul ikkagi on see maavara, siis sinu vald peab sellest võitma. Kui sul on see tuulepark, siis sinu vald peab sellest võitma. Aga see vald peab võitma niimoodi, et need inimesed, kes ikkagi on seal tsoonis ja isegi kui nad ei ole see sinu valimis kõige magusam grupp, et ka nemad ikkagi saavad. Et kui ikkagi see sama tee on kasutus, mida mööda jooksevad suured autod on kasutusel ka teiste poolt, siis see peab olema kompenseeritud ja see võiks olla nagu vähe intelligentsemalt kui 5 eurot kuus, nagu oli seal Pärnumaal. Ja seda saab teha. Seda saab tehnoloogia abil teha hästi lihtsalt. Ja selles mõttes nagu, no, ma siin näitan mingid näiteid. Kurat, kus kohas see riider teil on? Okei, no nüüd on juba valesti. Nii, okei, te ei näe lugeda sealt, ma isegi ei näe. Pärast vaadata slaide. Ühesõnaga, siin oli üks näide selle kohta, kuidas Sandli seda asja käsitles. Sandli tegi niimoodi, et kõik on kohe omanikud. Kes vähegi huvi tunnevad, kõik on kohe omanikud. No sa hakkad välja teenima oma osalust sellega, et sa räägid kaasa, käid kohal, avaldad arvamust ja veel kord toonitan, võid ka vastu olla, ikka saad. Peast räägid. Peast arutame, müra, kõik asjad käsitleme ära, lähme virtsu kuulama, mismoodi kõlavad, väga hea, kõik, kes bussi lähevad, saavad jälle osalust. Et noh, nii saab ju diskuteerida. Et näete, alguses on aktsiaväärtus 10, kui saame detailplaneeringus kokkuleppele, siis on aktsiaväärtus 20, kui on ehitusluba käes, on 30, kui on kasutusluba käes, 100. Ja ei pea välja vahetama, rahaks välja võtma, võid jätta sinna ja saad selle pargituludest osa, hakkab teenima sulle. Ma ei tea, kus see nivoo on, mis on õiglane. Seda peab alles testima hakkama, seda peab arutama hakkama. Aga vähemalt see, et üks ettevõte niimoodi mõtleb, on minu arvates äärmiselt innovatiivne ja teretulnud. Ja niimoodi peaksime mõtlema tegelikult kõikide KOV-ide suhtes. Ja ma arvan, et see on üks argument, millega müüb ära ka selle mõtte, et miks me peame võtma kuldringist raha ja andma seda mujale. Selle pärast peab, sest sul on nimbi. Ja kui mul on maavara, mida on Eestil vaja, siis peab tekitama mudeli, et see oleks kasulik nii sellele KOV-ile, kui nendele inimestele, kes otseselt sellega kokku puutuvad. See, et ma elan 30 kilt eemal ja kuskil valla teises otsas tehti tuulepark, see, sorry, noh. Võidad sellest, et vald see rikkamaks, aga no isiklikult ei saa. Ja see oleks äge. Siuke äkk. Ja seda asja saab teha. Näete, igast vahvad lahendused on olemas. Ma ei hakka teed siin. Sellest ma tahtsin ka rääkida, aga mul aeg läbi. Või sa lubad ei juba? Kurat! See on väga ilus. Jah. Mulle meeldib, see on tegelikult on see, vaat see on äge pilt. See hoopis, aga guugeldage Unicorn Squadi ka, see on ka väga äge. Jah. Ei ole mõtet guugeldada, see on täis. Kui paljud ettevõtted ikkagi tegelikult nagu võiksid huvitatud olla sellest? Et jagada oma osakuid laiali? Ettevõtted, selles mõttes nagu, ettevõtted on pragmaatikud. Mida tähendab pragmatism selle koha pealt? Mul on iga projekti puhul äriplaan. Ehk siis ma arvutan läbi, palju on investeeringud, palju on oodatav tootlus, palju on operatiivsed kulud, palju on kasum, eks. Ma arvutan selle kogu aeg läbi. Ajal on hind, mis tähendab seda, et kui ma 4 aastat pean kaklema kogukonnaga versus see, et ma löön täna kopa maasse, seal on mingi hind. Nüüd seda, sealt tekib ka mingi kasum, seda kasumit oleks tegelikult võimalik jagada. Ehk siis, kui ma muidu võtaks kasumit 14%, aga 12% on ka okei, siis vain otse 2% sinna kogukonnale tagasi jagada.
Arvestades seda, et kui sul on Eestis, ütleme, 10 tuuleparki versus 100 tuuleparki, energiaindeks ju 100 tuulepargile lähemale jõudes dramaatiliselt väheneb, kasulik on esimesed 10 tuuleparki, mis on püsti pandud, aga ütleme, järgmised 10 kiiresti püsti panna, jagada natukene tulu laiali, tundub tegelikult isegi loogiline, võiks sellesse äriplaani nagu mahtuda. No üks ettevõte niimoodi mõtleb vähemalt, eks on, aga ma ei taha siin seda ettevõtet promoda, mul on küsimus just pigem selles mõtteviisis, et ta tajub selle ära, et kui see taluvustasu mudel tegelikult ei hakka päris hästi tööle just nende jaoks, kes ei ole otseselt selles tsoonis, selles nii-öelda mastitsoonis. Et tegelikult ettevõtja tahab tulemust saada. Ja kui sul on nagu olemas valem, et kui me teeksime seda natukene teistmoodi, näiteks need samad kaevandusettevõtted, nad maksavad ju keskkonnatasusid. Kuhu see keskkonnatasu läheb? Natuke läheb KOV-ile ja päris palju läheb riigile. Miks ta riigile läheb? Et Keskkonnainvesteeringute Keskus saaks moderniseerida katlamaju kõikjal Eestis. Ahsoo. Ma tean neid vastuseid. Üks küsimus on päriselt publikult ka. Mida annaks KOV-idele keskvalitsusel peale osaluse talumistasu pakkumise veel teha, et Eestis hakkaksid sündima tuulepargid, biometaani ja muud energiaühistud? Paku mõned tegevused. Küsimus on hästi lihtne, et äriplaan peab toimima. Ühesõnaga, sa pead suutma näha, sa tegelikult elektrienergia hind ei ole nii lihtne, et sa ütled, et ma andsin nagu tuuleparki juurde teha ja kõik kulinal kukub, on ju. Väga hea, kui see niimoodi on, selles mõttes, me saame Euroopa raaliseks, on ju. Aga seal on ikkagi see teema, et ärimees kalkuleerib, ta arvutab, kui ta on kasumlik, kui ta on kasulik, siis ta tahab seda teha, kui ta ei ole, siis sa pead peale maksma, et ta üldse ennast liigutaks ja mida me vist ka roheenergiale teeme tegelikult. Üha vähem. Jah, mis on hea. Ehk siis siin on, mina ikkagi jällegi sõltumata sellest ärist, aga mul ikkagi meeldib see mõte, et KOV-i jaoks see, et tamas on midagi erilist. Et just tema juurde tehti näiteks pagulaskeskus, just tema juurde tehti mingi erivajadustega mingi asutus, mis iganes, et see ei ole mitte karistus, vaid see on rikkus. Ja see rikkus on äriliselt läbi mõeldud. Ka riigi vaatest. Kuskile peab ju tulema. Ja jälle on küsimus, et eks ma hakkan seda nimbit murdma nüüd Tartuga või ma teen ta natukene kuskile mujale nii, et tõesti see KOV ka võidab sellest. Ida-Virul on päris mitu kohalik omavalitsused, on päris kadedad nende KOV-ide peale, kus on kaevandused. Need on päris rikkad KOV-id. Kas Taavi tahab meile öelda, et kõik ökosüsteemi teenused ja kohalikud väärtused on rahasse ümber arvutatavad, Taavi? Muidugi. Ma ei oleks Taavi, kui ma ei vastaks niimoodi. Ikkagi ei ole sots. Jah, ei ole sots. Head sõbrad, kahjuks ei ole meil aega Taaviga siin rohkem kvaliteetaega laval veeta, sest et tänases päevakavas on kirjas, et 10 minutit tagasi algas kohvipaus, nüüd ta siis algab. Me jätkame väga tähtsate aruteludega kell 3. Aitäh, Taavi!